Bismillahi rahmani rahim. I ngaro fo nuun no muurum koor. Ken koy ka ref ka andoona yee ka war jullit nu waaguna rek o warno sut, te ref ka andoona yee mayee lool. Warno sut, warno sutan njabootof itam fop. Ten andu o njaaƴo nduluuño onqa sogeena rim faak sax warano sutan o ten. Kaaga koy a fi'ana in tawfeex maak, a taxa Roog a moƴo ɓaata in barke, a moƴo ɓaata in koom-koom, a moƴo gaya in itam. Kon julit nu refna a waraan xaƴit xel a paax. Ten koy ne ta sutteel, comme réew ne ke moƴna fes no ke i ñoowtaayo ten ref ceeb wala kaaf. A fi'angaan, a soɓanga ye jega o balaas, ko peese ka 2 kilo, oxu refna rek 2 kilo, xu refna 2 kilo. A soɓanga ye jegiro o natukaay, comme genre o kaaso leeke ga'oona, o kaaso leeke o xot ka natte 4, o natanga 4, ka peese ka 2 kilo. A fi'angaan itam, a soɓanga ye jegiro o kaaso leeke, ka o letin ka xa ɓayof xa ɗaq, fi neno xaana ñaana, dek xa ɓayof xa ɗaq, yoor wo bool ceebo ta ref ka wala kaaf, naq xa ɓayof xa ɗaq bota may. Bo o naqa xa ɓayof xa ɗaq koy, nakteen neeke ba fi xa ɓayaxe wo bota yaaco ŋooɓ lool, ba fi in itam xota yaaj lool, fi'i bo ande xan ceeb ne a waago geenu te a paax. Xoy itam bo o fi'tan naaga, ref ke ka o xot ka oxa andoona yee xa ɓayum ka yaaco neewo lool, xa'a xotkiro itam oxa andoona yee xa ɓayum ka magno lool, oxa andoona yee xa ɓayum ka ref a ndeerale rek xana waag kaaga, inchallahu rabbi. Partager eno, yaam a fi'angaan fop a mbaago ndaawote, inchallah.